Alah. Assalamualaikum. Eh, apo cik lu? Jangan lupa di. Oh, jangan lupa subscribe ya. Jangan, jangan. Itu sudah kecil ah. Tadi masuk lah, bro. Masuak ajo, cik lu. Selamat datang di Ajiron sore hari ini dengan tim kebanggaan kita, Sparta. Mantap. Mantap. Capek pakai baju, belum habis baju. Caliak lah baju jo tu lo. Caliak baju jo tu. Ayo. Baru launching kemarin Jumat tanggal berapa ini? Jumat datang. Nah, 10 bulan 2 launching Sparta FC di Roxy. Sekarang sponsornya dah sabuik? Oh, sponsornya Naura di belakang itu betul nah. Ah, Naura, Naura Busana. Banyak masalah. Aku, Bang. Naura Busana. Eh. Wah. Kanaa Fashion. Kanaa Fashion siapa? Oh, ndak tahu dah. Kanaa Fashion sama Grand. Nang. Ai, baco lah. Grande. Grande. Nah, terus? Ah, yo, yo, ya, eh. Yonik. Ini. Banyak emang. Jaya Agung. Jaya Agung. Ini Naura Fashion. Naura Busana. Naura Busana dengan ini. Banyak sponsor. Banyak sponsor. Banyak sponsor, eh. Siap kau jual gitu lah kan. Amin. Amin. Amin, amin lu, Jo. Lah, banyak baco, banyak mana ya? Banyak mana lah tu. Alah tu. Sekian, terima kasih ya. Ya, selalu kompak. Amin. Mantap. Uang dulu. Eri.